Numbers bung 25. Peor ah Israel mite. Huan Shittim a Israel a tam sung un pasalten Moab numeite a kithuahpih uhi. A pathiante uh ma ah kithoihnate ah a chial ua, huchiin a ne ua, a pathiante ma ah a kun uhi. Israelten Peor Baal a be samta uhi. Huchiin Israelte tungah Toupa a hehna a kuangta hi. Toupan Mosi kiangah, Mipite heutu tengteng pi inla, Toupa hehna lauhuai tak mai Israelte tunga pan a kikhinmang theihna dingin sun khovak ah amaute thatin, a chi hi. Mosi'n Israelte vaihawmte kiangah, Peor Baal biakna a tel peuhmahte that vek un, a chi hi. Ngaiin, puanin kongkhak ah mite kapa a om laitak un Mosi leh Israel omkhawmte mitmuhin Israel mi khat in Midian numei khat a unaute kiangah a honpi hi. Siampu Aron tapa Eleazar tapa Pinehas in a muh takin omkhawmte apan a thou a, teipi khat a lata hi. Israel mi a puanin sunga a delhluta, Israel mi toh a nih un a sun paileta, numei pen a gilah a sun pailet hi. Huchiin Israel suante tungah hipi a daita hi. Himahleh huai hipi a site 24,000 ahi uh. Toupan Mosi a houpiha, Siampu Aron tapa Eleazar tapa Phinehas in a la kua kei a dia phatuam a ngaih ziakin Israel suante apan ka hehna a heimang a, huchiin ka thikthu siat ziakin Israel suante ka hihmangthang kei hi. Huaiziakin ngaiin, ka lemna thukhun amah ka pe ding hi. Amah leh a nunga suante adingin tangtawn siamputna thukhun ahi dia, a Pathian adia phatuam ngai a Israel suante adia kilemna a bawlsak ziakin, chiin genin, a chi hi. Midian numei toh a thah uh Israel mi min Zimri ahi a, amah Simeonte laka inkuana vaihawm makai Salu tapa ahi. A thah uh Midian numei min Kozbi ahi, amah Zur tanu ahi a, Midiante inkuan laka heutu ahi. Toupan Mosi a houpiha, Midiante hihlungzing unla that un, amau Peor tungtang thu leh a unaunu uh Midiante heutunu, heutu tanu Kozbi toh kisaia noute a hon khem lai un melma banga hon sai uh ahi. Peor ziaka hipi a hong tunin Kozbi thah a om ahi, a chi hi.